Akafika wakambank nekupenja dabaka ukulili. President yeko wapanga hivyo mwene Mungu. Umwapangilako ka 5 years aka, kulongela kumpaso 5 years mbemse wafika pa headquarters ya TA Katumbi. Njomia hii chonangwa. Njomia hii. Maoko mchanya Dr. Lazarus Chakwera. Kwacha! Kwacha! Mawatu wabwino kuli konse kumene mukonera MBC TV ena mukutitsatiratu pa MBC Radio 1 ndipo ena mukutitsatira pa Facebook page pathu MBC Digital. Ine dzimanga ndi Chisomo Manda mone mukonera mu chithunzicho antsogoleri dziko linotu wafika pa hewe mboma limene lito la Rumbi kumenetu akhalenso akuchititsa msonkhano monga mukudziwa masiku awiri angapo apita mbuyo mu mtsogoleri dziko lino wakhalatu ali kuno ku chigawo cha kumpoto kumenetu akumachititsa misonkhano yoyimayima komanso kukumanatu ndi mafumu kufotokozatu fundo zimenetu zili mu manifesto ya chipani chimenechi cha Malawi Congress moti pamene ndikuyankhula panoku mtsogoleri dziko lino wafikanso kuno ku hewe kummawaku analito ndithu kuthazima kumeneku ndi kufupito ndi kuja kunyika kumeneku chimene chimachitika ndi chakuti mtsogoleri dziko lino watsekuliratu ntchito ya madzi a mipopi ijabi yogwiritsa ntchito amati gravity madzi amenetu ndithu amangoona kuti kutunda ndi kuti kumusi ndi kuti madzi kumenda okha popanda mashini mwina ochuluka ndi project imeneyi akuyitcha kuti nyika Vwaza gravity fed water scheme imenetu ndithu ithandize anthu okwana 18,000 ku Rumbi kuno komanso boma la Mzimba nde pakati pano mtsogoleri dziko lino wafikatu kuti awatauze anthu akuno ku Rumbi ku hewe uko aumbana mwaunandi tikuyanthena pa Chingerezi nili na mtolankhani witu Musase cheyo Musase watsoka bwanji mawu hayi ndazuka bwino watsoka bwanji sanga Chisomo hayi lero ndakuona uri watsoka amphamvu kutopa ndi marathon mitunda ikuyendedwa itali tsopano chimene chikumandidabwitsa ine nchakuti kulikonse kumene tikumapita kumakhala gulu la anthu kodi chikoka chimenechi chuchokera kuti muzanga Musase cheyo anthu kuno ku Rumbi nakonso anthu akonera kuti amachikonda chipani cha UCP ndipo amakonda mtsogoleri wa chipanichi Dr. Lazarus Chakwera. Utakuona takanikaso kuyima kuti tiyima pati anthu adzadza pano pa hewe ndiye kuno ku hewe ndi dera la mfumu wa makamaka Traditional Authority Katumbi nde anthu adzadza pali anthu ochuluka pano mwina titakungoneneratu kuti Dr. Lazarus Chakwera anthu akuno onse amamukonda. Kodi chimene chuwapatsa anthu chikoka mmene zimakhalira paliponse pamene tikaende ndi chani kwenikweni makamakaso kuno kumpoto nkhani ndi yachitukuko ngati mtsogoleri kutumikira anthu choona anthu m'madera osiyanasiyana amafuna chimanga amafuna misewu anthu amafuna madzi abwino zimenezo zimene zikupangitsa kuti azituluka mwaunyinji azisonkhana mwaunyinji pamene mtsogoleri wawo wafika afuna kuti amuone mtsogoleri wawo amati uja amatipasa misewu uja ndi uti uja amatitumizira ndalama za mtukula makomo uja ndi uti akufuna amuone mtsogoleri wawo. Iyayi ntchito ina yachitukuko imene anthu amenewa akukondwera nayo ndi ntchito yonse ochokera ku Rumbi mpaka na kudzafika kuno ku hewe kumenetu pamene tikudutsa ntchito ili ngati ndi msewu ofunikira kwa basi chifukwa kuno anthu ndende alimi tenapeza tikufika pa trading center ya hewe anthu ochokera ku Lilongwe ku Blantyre akugula chimanga kuno mbewu zosiyanasiyana chifukwa kuno ndi amalima kuno ndi alimi nde msewu umenewu ndofunikira kwa basi chifukwa ndi kuno ndi kuchimake kwa ulimi osiyanasiyana nde mwina kukondwako anthuwa chachikulu kuno chimene amalira anthu akuhewe ku Rumbi ndi msewu umenewu umenetu pakadali pano ukuyenda ndetu msewu umenewu ukafike mpaka na kuthazima kunyika kumeneku kuchatu kuli ntchito yokopa alendo nyika National Park kumeneko ukakhala kudutsa ndithu mpaka na kumapitilira kunthalire uko kumenetu anthu kumeneko akhala kulira kwa zaka
kunena kuti ayi timangireni isewu suli bwino koma pano ukuyenda ndithu amanena kuti so far 12 kilometers yathakale koma pamene timadutsa ife tapeza ndithu sewu umenewu ukumangidwa kuno kurumbi ndiye chimene chitike nchakuti mtsogolo dziko lino akachoka pano akhalesotu akulunjika ku Bolero boma lomwe la Rumbi kenako mtsogolo dziko lino akafika pa Rumbi boma kenako kumuhuju nakonso akhale akufika kumasana kuno nthawi zina tingathe kunena pakuti ayayenda chonere komatu ndi mmene zimakhalira kuti anthu akumangosonkhana kuti ayi simundutsa pano mukuyenera kuti mutiyankhule nde njiramu zigwe pano mzatonse kuti anthu kuna kumangoungana kumangosonkhana opanda munthu wowauza iyayi tiona kuti tiyenda motani koma pakanali pano mtsogolo dziko lino akuyenda wapasi pamene mukutitsatira pa MBC Radio 1 iyayi kuno anthu nthungululu komanso malikhwelu pamene mtsogolo dziko lino akuyenda wapasi ka distance kochokatu kumene kwa magalimoto zimene zimanyamula mtsogolo dziko lino kutito akakwere pa nsanja posachedwapa ndikhalero ndikupatsirani kwa amene akuyendetsa mwambo umenewu kutito mumve tsatanetsatane fundo za chipani cha Malawi Congress mukudziwa nyengo imene tili ino ndi nyengotu ya kampeni chachikulu akumafotokozera atu fundo sanamira 5 zimenetu zili mu manifesto a chipani cha Malawi Congress ndipo pamenepo vitumbiko mumba amaonetsedwa asogogulu kuti ine ndatenga amenewa ngati a running mate zimenetu zimaonetsera poyera kuti anthu ambiri amakhala achimwemwe kondwera kumati uyu ngwakwitu uyu mwene uyu tikakhumbanga ndikupatsireni bwanji kwa amene akuyendetsa mwambo umenewu kuti zonse zipitirize. Maoko mchanya, maoko mchanya, maoko mchanya para mukumtema Chakwera. Maoko mchanya, maoko mchanya, maoko mchanya, maoko mchanya. Yeo chomene wa president. Taonga chomene kuno kuhewe. Your Excellency, panyango ya sono pano pahewe chatindambe vyose. Yeo my youth naonga chomene, nyengo nchichoko chomene wa president valipano. Tamanya mwakondwa nadi. Boma nene lili nadi. My youth pepano mtigokere. Ba president panyango ya sono, tiambenge na pembero. Reverend Nyasuru, fikani ku microphone. Ba youth pepani gokani tipembere danga. Reverend Nyasuru pemberani. Reverend Nyasuru, Assemblies of God. Tipembere. Dada chiuta tikwiza panda spinu. Yehova tikwiza kwa imwe chiuta na chimwemwe chikuru na kukondwa kukuru Yehova. Chifukwa cha zuwa ili apa mtangiriri witu wa charo ichi wafikaso malo aya. Yehova chiuta tikumuongani pakuti ni mtangiriri uyo Yehova wa Imanase. Panyengo tamkumana na masuzgo mcharo ichi wangu tichimbira chala kweni wangu wanase Yehova. Munyengo ya COVID wangu vanase Yehova ndipo wangu Imanase. Ngakare masuzgo ya nandi mcharo ichi wa Imanase. Yehova tukumuchemani mabaderadera. Dangirirani ndimwe chuta kuti Yehova ngakare nyengo ikuizaso tikamanya kumkumbukira para muntu wangu Imanase mu masuzgo kuli uli ngakare kuntazi uku Yehova tikumbukireso kuti Yehova chitamoyo wakamanya kutitangirira mu zina la Yesu Kristo. Ngakare mwambo wose uchuta tikuperekaso mwokolino imwe chiuta utumbikani kwaniso pitiliziani kuvayendesia ngakare patina visango pa 16 September imwe chiuta wa moyo mkamanya kudangirira mvisango hivi. Perekani mtendere na chimwemwe chikuru mkati mwetu mu zina la Yesu Kristo tapempera kumuongani. Amen. Yeo chomene maoko gavaliska maoko taonga. Your Excellency the President of the Republic of Malawi imweso muli President wa Malawi Congress Party Dr. Lazarus Chakwera. Your Excellency Mama Monica Chakwera, First Lady wa Republic of Malawi.
Right Honorable Director of Youth, ndiponso Honorable Deus Gumba imwe muli Organizing Secretary wa Malawi Congress Party na National Executive Members wose agalipano wa Malawi Congress Party. Honorable Kezi Msukwa, Regional Chair North Region na komiti yose yinu. Senior Chief Katumbi, Enyomiro. Mama fumu kunzomerezi gayayi. Enyomiro. Taunga chomeni Senior Chief Katumbi. Ndiposo na mafumu wose au imwe bwana mwakwezi. TA Zorokere. Ndiposo sub TA Mwachiwanda na sub TA Chipofya. Nawo nchindi zikuwayenerera. Willis Mwandira, Shadow MP wakuno Kurumbi West, nayo nchindi zikumwenerera pamoja na Emmanuel Mkhuwa, uyo ni Shadow Councillor wa chigawa chino. Bwana kwambula kumtairani nyengo icho mkwenera kumanya chakuno kuhewe chakuti para mungati muvalaisi anthu wose avali mwe chifukwa cha vinthu mwamba kupanga kuno kuhewe chakwamba ni msewu ndiwo matenda akuruwala kuno chakwamba ni matenda ga msewu imwe mwamba ukolerako vanthu vakuno kumuhewe mbakukondwa chomene maoko tiuske maoko pemphero lawo ndakuti mseura umale ruwiro chomene bwana kuti mseura vanthu para wakufuma kuno pafika parumbi wakukapempha danga bafa vachali vandanjire mbanki wakukapempha danga bafa vachali vandaute kuchipatala vanthu wakubabhira mndowa umu chifukwa cha mabampu kweni chifukwa cha uwemi wa imwe vanthu vamtemwani vakondwa namwe kwambula kumtaira nyengo bwana nipereke mu maoko ga regional chairman nipange chenti uske kaoko mchanya kwacha witu ninjani pamoja na njani Vitumbiko Mumba aso na njani Mandira pamoja aso na njani Les Mandira panyango ya sono nipeleke kwa regional chairman Rutis gani mambo Yeo chomene bwana tampokelelani kuno bwana ndimwe president kuzafika kuno wakwamba kakamuzu mbwei mwapa kulongola kuti mkwenda malundi kakamuzu bakili wakazaenda powaka wakajumba powaka kweni wakufika pano ndimwe bwana wanangwa bwana Chakwera wanachitemwa na ise nchindi zikumwenelani afumu nanguyo antena chukaliti mwangu ndikondolesa abwana wiza pano baba chivili bakili wakazajumba powaka na monga nchomeni nchindi zikumwenelani your excellency the president of the republic adada Chakwera nchindi amama akuno amama apana tauzganga wakuta atipokela ndimwe panya ndine amama atipokelera tose kuno taonga mama mwachi chifukwa cha nyengo nchindi zikhale mmalo mwake mose akutumbikika imukwenera kupokela nchindi bwana kuno vantu apana fikanga pano vakuti chakwamba michipemphele ni msalo hati uniform bwana vakuti apa imwe mkuluta na nkhumba cha kuti pemphe kweni wachita force vakuti pamwafika pamunda yoye isi yoyengeteka sono pauti naona staff ino ili pano bwana Gomez Kasonsono Willis Mwandira ni yula yuska woko ndio shadow witu kuno walina kansa wake pen papa bwana tiwapaseko katundu wazavwalike wantu hawa chifukwa cha nyengo bwana nkumani muongeni wakachindu chimoza mwatisolera Vitumbiko Mumba uyo ni mwana witu wakuno chipuscha kulongola bwana mutemwa kuchitemwa cha kwamba mbwe mukatola kuno mwanakazi mukatola kuno Nyagondwe kuno osati kuchitipa cha osati kumisuku kweni kuno so makolo tienti onese escape chifukwa nyengo zake nyengo hii tukuzakawindanga ni pa 16 Chakwera ni wale hapo yo noka yeni ichiwandu wakupanga ni sanje
nisanje chiwandu wakupanga kweni Chakwera ni mundu wati watitemwa musewa ni wayoya zibeza liapo kuno bwana wandu wakulima chomene vindu vikukulika makola chifuka chaimu hapa bwana sono nipeleke kwa gogo kuti ampokeleleni ine mwanyano ndine master of ceremony yo chomene gogo Katumbi apokelena bwana Tupulikane, Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, Lazarus Makathi Chakwera, and the First Lady, tikumpokelelani kuno na maoko yawiri. Malingana nyengo, nchindi ni malile pa imwe bwana. Fuka mkwenda mtendenge mkunandi. Ise ta wana winu kuno kuyewe tikumpokelana na maoko yawiri mkale wa masuka kuonga vitukuko ivo mwatipa kuno kuhewe vitukuko mwatipa kuno kuhewe tikuonga chomene tikamanyanga chakuti tingawana vo vitukuko ngati ni hivi museu wambika kale uli mnthowa nyengo iliyose kuti fikenge kuno ndipo tupempha kuti mseu huu ndio wankafikiratu kuboda tina boda pafupi 3 km kufuma pani tovwirani bwana mapempho itu tikupempha ko peleka mukati pako saboma kuti vitukuko viparanikane kwose kuno chifuka pala mwati pasa boma nduti banki litizenge na tunandi tose utu bwana Your Excellency tikupempha upgrade ya maji yitu ya water gravity ya kuno population njikuchomene maji muchihanya muno yosuzga ndiposo tikupemphaso maji ya kutazima kuti nthemwa ntovwira na yonso izesu kuno fuka kutazima maji ngana ndi chomene tovwira niko Your Excellency tikupempha bwana secondary school kuti nthayangu wako apaka form MYP base panena apo kuno kuyewe Your Excellency tina masekondari ya bilipera ya boma imoza na iyo wakati zengela kwa bushiri ndu tina masekondari ya bilipera apo tina mafita skuzi 8 so tina surwe kuchomene ya wana kuti wakwere ndipo tupemphaso kuti para mukatikira ko secondary school ku base ndiye kuti secondary school yitu ya hapa pa Katosi DSS mungaichita upgrade kuti abatikwerenge uku abakwera makora uku na abakwera makora ku secondary school ya kuzolokere wose bakumanenge pamoza tikupempha chomene va First Lady fuka cha kutovwira dormitory pa Katosi DSS tikuonga chomene pa masupinu Your Excellency tikumuongani Your Excellency cha chitukuko cha nyumba za polisi kuno hapa police unit pali nyumba 5 ku border kuli nyumba 5 nyumba zira tikumpemphani Your Excellency kuti pakali pano zipa foundation kwetu pempha kuti nthemwangu zipangako kuti zambeko kwenda Your Excellency tina program ya malepu kuno kuyewe kuno iyo ikwenda makwa chomene kweni matransformer ndi alipatali chomene mkunyake wa dukamo so tikupemba Your Excellency kuti pa apaka wa base kale ndemwa ngutikirapo transformer paka mnoli ndemwa ngutikira transformer na kukanyenjere Your Excellency
tikupempha Your Excellency tipa Katowo nchipatale chikulu chomene tupempha kuti mwamutiikirapo mochale fuka wanthu wafuma ku Zambia wafuma mutali mphepete mose kuthazima wose chipatala chikulu chene chichi chisopala wafa wosazikana na wanthu wamoyo mwene muchipatala Your Excellency. Tikuonga Your Excellency malingana ni nyengo kuti mwatikwezera mafumu kuno kuyewe ngamba sub chief chipofya mwachiwanda apa tupulikaso kuti mwachita approve zina la TA Zolokere. Tikuonga chomene Your Excellency. Malingana ni nyengo vinani nilije kwesti wokondwa chomene anthu kuno kuyewe malingana mwaonera wanthu mampokete fumu na muyizira ngumanya kanga kakwamba. Tikumuongani fuka choti ndi mwa president wachiwiri kufika kuno kuyewe tina chigomezo kuti mutitipokelele mutifukatirenge makola nyengo na nyengo fuka cha inu wapo kwinu ngwe mchomeni Your Excellency kwizira mama witu. Yeo agogo yeo chomene witu ni jani? Witu ni jani? Pa 16 mwaza mchitavichi chizindikiro cha Chakwera ngani cha usuzga tambala mfipa tangwa na posta pen papa mwamuona tambala huyo ni mota mchongeranga pataona katambala huyo ndi taona Chakwera taona Wilezi taona kansala witu Wilezi 1 minute wafumu tingadumula yai kweni iwe na kupasa 1 minute chindi za peleka kari Wilezi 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 Yeo chomene sono kuti tilongole kuti mukweni mulala wafika pamalo tose tienti usiye mawoko kwacha kwacha Chakwera Chakwera Wilezi Wilezi Munguwa Yeo chomene Bwana State President kumanya kuti wa sekulu Nyomiro vampokererani kale pano lumoza na mama ndipo nchindi zikhale mmalo mwake. Ine nitiyoyenge vinandi yayi chifukwa chakuti vasekulu vanyomiro vapempha kale vindu vinandi ndipo vyose vapempha pano ni vyakukhumbikwira chomene kuno ku Rumphi West kweneso pano muli wa State President pa Katowo. Chila vapemphanga cha sub district ni chinthu icho chilikale mmaloto gacharo chino cha Malawi chifuka vili kuyoyeka kuti pokafika chaka cha 2063 tikwena kuzakava na tertiary cities kweneso na secondary cities. Sono ntena kulili kuno kukatowo ni malo awo ngasani yakuti vanyitu wa ku Zambia na oso wakuza kuno kwa msika ukulu chomene kweneso kuno kukatowo kuno kufuma kuno kuta Rumphi mutunda ngutali mwakuti usange vantu kuno wapoka panyake kupaka poketumswa hala mafumu kuti wende wafume kuno kuruta ku Rumphi ndalama yumalira munthu waifa yoti mphatali kweni para kuno kunga sub district nitukumanya kuti chipatala chitu chitikulenge kuno kwa mabanki misika ituyengeko iwemi vyose vintu viwemi vikwa pa sub district vya vili kuno nduti kuno chitukuko cha chenda Your Excellency chinyake chomaliro chakuti kuno vantu akuno mbali michomene apo mwayimirira apo Your Excellency kudzanja lanu la manja kuseru kuli msinje wabwino kwambiri hewe ukufuma panena mpaka pasika
dambo ili ndakuti para tingati tilime kuno kufuma panena ukafika pasika ndikuti nkhani ya njala yamalira na pene papo. So para tingalima kufuma panena kufika pasika ndikuti nkhani ila ya mega farm ya irrigation kuno ya kwanakale. Sono Your Excellency apa wa regional chair wakuti nyengo ya mala kutumanya kuti nati mtendenge maroga nandi ntetaona pa programu kweni vinandi ni vyapempheka pano yewo chomene your state president yewo chomene wa mama yewo chomene Your Excellency nateni uone kuti mparliament wa muyonga uli chifukwa anthu awa mvotelenge uyu yewo chomene Your Excellency chifukwa cha nyengo nizomelezi gani mwa ulemu kuti nimpempheni kuti muyoye kwa wanthu winu yewo Your Excellency. Kwacha kuno naonanga this is a very rich valley, ndipo kuli anthu amene asinyo Chief Katumbi pamoza ni mafumu wonse vandanda uku wakwenera chindi chomene. Chindi kwa imadada mfune valisa wakalekale ya moderator wakalekale wa Synod of Livingstone nakondwa muonani mama na dada yawa walivane anyagondwe vamtauzeni waka kuno nkwao kuno apereke komoni chifukwa ali atsikana wena wanenakale kuti kuborero nkutali ndi amabwera kuno kwa Katumbi umachita miyambo yawo chaka chilichonsecho utsika kuchokera pa mwazisi apo tawatauzani monile Mose aswati ni mtauzani inena kondwa chomene kuti tafika kuno kuhewe nkwituka ntenayo eranga kuti ise zibwenu kuira kwa nganguni manyi vichi vyose mbwendikiza nganguni so kuno ndiko nkwitu nadi yeo maoku mwa mama naonga chomene valala abali vane uyu wanena ndine nkweni wa mkulu ndikuthokozeni akuluakulu wa MCP ena ndi wakhala pa nduna Deus Gumba komanso regional chair region yonse zina zimene mwanena pano adzimvera okha chifukwa amayendetsa nkhani imeneyo ndiwowa nkhani yakumanga nyumba za anthu achitetezo dziko lonse la Malawi. Ndipo ndifuna ndikuthokozeni chifukwa inu kuno pa Zambia pomwepa 3 kilometers away mumakhalirana bwino ndi abale wathu aku Zambia chifukwa ife ubale wathu ndi wabwino bwino. Pamene atsamunda
era kuno nkumanena kuti kukhala dziko lina kukhala dziko lina samatifunsa maganizo athu chifukwa chake abale bathu ena alitsidya ilo ndipo kuno tina abale bawonso chifukwa chake timakhalirana bwino osayambana chita zinthu zachipongwe chifukwa muchitira abale wanu. Ine ndi atsogoleri aku Zambia timagwirizana, atsogoleri aku Mozambique timagwirizana, atsogoleri aku Tanzania timagwirizana chifukwa dziko ili ndi la ife osati iwo amene adabwera yayi. Ndiye ndifuna ndikulimbikitseni ngakhale msewu kaletu ndiye idali M1 mpaka na ukakwera basi imayamba yapita mzambiyanso nkudzalowanso Malawi mpaka nukafika kuchitipa. Mukumbuka? Ndiye chonde nchifukwa chake ndabwera kuno napita ndi pathazima apa kuona project ya madzi. Ndiye agogo adandaula kuti nanga yangoyenda chotere kodi kuno bwanji vale imeneyo atisiya kuti tikhoza kuthandizikanso. Cholinga chake nchakuti pilot project tayambayi ifikira aliyense. Manifesto yanga tere ndachita kulemba momveka bwino. Tifuna secondary school yonse, chipatala chilichonse, msika uliwonse, kukhale madzi aukhondo, flashing water kulikonse, zimbuzi za ukhondo, chilichonse chifukwa pakati apo tinavutika ndi kolera, system ya madzi itaonongeka. Tufuna kuti zinthu zimenezi zichitikire kulikonseko. Ndipo zimene ziyenera kuchitika kuno siziyenera kudikirira kuti kukhale sub district ayi, zofunika zikhalepo pali pano. Chifukwa kuno monga lanena kuli msika waukulu kale. Wamabanki wera tichita kuwauza ife tikugwira ntchito bwino ndi anthu a private sector amenenso adzipereka kuti tikalumikizana ma project ambirimbiri tichitira limodzi. Tere ku mugawo la kutumikira Malawi mofunikira kuti pakhale system yabwino yopanga chuma. Boma laika madera apadera 72 amene tifuna Malawi yonse kuonjezerako kuno. Ma project wonse athandiza anyamata wathu, athandiza azimayi. Banki ya NIF tifunanso ikhale banki yapa yokha osati mmene ilili pali pano ngati kungobwereketsa ndalama, komanso interest rate yake ikhale yochipa yakuti kuno ulimi tikukamba wamthilirawu kugwiritsa ntchito mtsinje wa Hewe utheke. Ngati NIF kuno sinabwere ndiye kuti tiwauziratu pompanopa chifukwa ndiye kuti watayamwayi kwina wathandiza wanthu achinyamata azimayi tere kupanopa walima kale azikolola mwezi ubwerawu tisanadikire mvula. Tufuna kuti kulikonse kukhale chakudya. Wodi iliyonse tikhale ndi nkhokwe zosungira chakudya, kukavuta njala anthu asamavutike kupita kutali koma tiziwatumikira mwa msanga. Chimenecho ndiye cholinga choyamba chakuti chakudya chipezeke pafupi ndi aliyense m'Malawi kwathu kuno. Ndikuwuzanitu amati manifesto ati Chingerezi koma nkungonena kuti ndondomeko ya zimene tifuna tichite inu ndi ine tikagwirizana pano. Chifukwa ndikukupemphani kuti uyambira dzana lija ntabwera nkukupemphani pa kampeni mudakavotera ine, chifukwa chake zina tayamba kuchita tsopano. Chifukwa cha chikhulupiriro chanu mwa ine msewu uja wayambika, komanso tufuna manga msewu olimba osati zongona mizira kuti tikope anthu chabe. Chifukwa kumanga msewu kuno kumapiri uyenera kukhala msewonso wolimba wokhalitsa zaka zonse. Ndipo chimene tikuchita monga tikumanga M1 ndiye timangenso misewu inayi. Msewu ngofunikira koposa anthu kuno kulumpi mumalira nthawi zonse chaka ndi chaka. Ndiye tifuna kuti tiyikepo mtima mmene wayambiramo nkumaso mapiri amenewa amange ndipo amange mokhalitsa kuti ana wathu adzukulu wathu adzayende mnjira yabwinobwino mpaka kalekale. Koma zithandizira kuti mabizinesi onseyo chakudya chonsecho
chifikire kulikonse, misika ifikiridwe chifukwa cha njira yabwino. Fundo yachiwiri nyakuti tikhale mchuma chimene anu ake ndi Amalawi ndipo wapanga wokha koma tiwathandizire. Ndiye tifuna tiwapatse kubyolera ku NIF achinyamata oposa 1 million aliyense alandire 1 million kwacha achitire business imene ikhoza kumthandizira kumtukula pa moyo wake. Komanso tifuna kuti tikhale ndi 10-10 challenge. Azimayi achinyamata 10,000 alandire aliyense 10 million. Tikukhala natu kuti anthu tiziwaphunzitsa kachitidwe kake ni business yakuti iwapindulire osati ndalama zoti angoononga lero mawa kulibe ayi, koma ziwapindulire kuti tikhale ndi zikhwaya zolemera zathu ku Malawi kuno. Ndipo takonzanso kuti kutsogoloko umphawiwu tithane nawo. Ndiye mwana aliyense tizimuyikira ku banki akabadwa 50,000 kwacha. Akadzakwana zaka 18 ndalama ija ikhala itachulukitsidwa chifukwa ndi investment yomsungira, adzakhala kale ali ndi mamiliyoni a ndalama. Ndipo umphawi tithana nawo ku Malawi kuno chifukwa umphawi watizunza zaka za nkhaninkhani 61 years, koma umphawi paliponse. Tikuthana ndi zimenezi. Tikufunanso kuti boma likuthandizeni pochukumitsa ntchito za boma kuti zizifikira aliyense mwadongosolo labwino. Ndipo mmenemu tayika mapulani osiyanasiyana akuti ngakhale kuno mufuna saboma tikuti tukale mpaka nine nditakhala president ndine ndachita gazette kuti Likoma ni boma palokha, Neno ni boma palokha, Mwanza ni boma palokha. Zidangotchulidwa pa podium ngati apa nkuyamba kugwira ntchito, koma sizinali gazetted mu boma ayi. Ndachita gazeti ndineyo. Izi nzotheka chifukwa ine mukandikhulupirira ine ndimamvera zimene inu mukukhumba. Ndipo aliyense wa inu ndizikhala nanu pansi nkunena kuti tiyende bwanji chifukwa tifuna tilumikizane bwino. Aboma a private sector ngakhalenso anthu onse m'midzi. Chitsanzo chake ndi project ya Tezima tachitayi kuti kuno tikhalirane bwino, tisaopsezedwe ni nyama zimene tikusunga kuti zitithandizirenso chilengedwe chonse. N'chifukwa chake ndikukudandaulirani project tachita kunoyi njothandiza nanso ndi Zambia chifukwa tonse tili kufuna kuti tizikhalirana bwino wina ndi mzake ngakhalenso ni chilengedwe chathu chifukwa zina zimene zaonongeka ndipo zapangitsa kuti ine nsakwaniritse masomphenya n'chifukwa chakuti mzaka 5 izi zimene niumalizazi zinayi 4 takhala tikuchita declare state of disaster chaka chilichonse wa zaka zimenezi. Ndiye kuti ndalama tithandize anthu apeze chakudya, anthu achire ku matenda, anthu atetezedwe ku matenda, anthu aonetsedwe kuti tili kuwasamalira chifukwa mtsogoleri sangakhale mtsogoleri popanda wanthu, koma inunso simungakhale mfumu popanda wanthu. N'chifukwa chake tinayika ndalama zakuti zisamalire aliyense. Komanso nkuyamba kukonza maziko, kusintha malamulo kuti akomera Malawi, kuyika mapolisi oti akomera Malawi, kuyambanso development ya infrastructure monga misewu ndi umene wayambidwa kunowu kuti akhale maziko akuti tsopano mu second term imene iyamba chaka cha mwezi wa Mawawu pa 16 September tikachita voti ndiye kuti tikhoza kumanga pa maziko amenewa nkukhala ni dziko lodalirika mulimi ngakhalenso kuchereza alendo angakhalenso ntchito ya mining kuno kulumpi kukaronga kuchitipa kumzimba konse mpaka na ukafika ku Phalombe kunsanje tili ndi chuma pansi pa nthaka apa miyala yathu ya mtengo wapatali imene tsopano tifuna kuyigwiritsa ntchito ngati sovereign wealth ya dziko nkukhala chuma chimenecho chakuti tikachita quantify ndalama zake
tikhoza kumanga chitukuko cha dziko lino mwamsangamsanga chifukwa ife ndife olemera. Mthumba mukakhala kuti mulibe ndalama lero sikuti ndife osauka tangoshota tsiku limenero. Nchifukwa chake ena amationa ku Malawi kuno ngati anthu achabechabe, koma tazindikira kuti kuno kuli miyala ya mtengo wapatali imene dziko lonse lapansi likufuna masiku ano. Ndipo miyala imeneyi tithandizira tsopano kuti tikhale ndi chuma chokhazikika cha dziko lino chimene chithandizire chitukuko ngakhalenso chakuno kuhewe. Ndamva za secondary school imeneyi chifukwa ife tifuna tichulukitse ma secondary school, ma primary school, koma akhale amakono. Tikumanga zipinda over 9,000 Malawi yonse, komanso ma secondary school ochuluka kunoku nkofunika tisakuyiwale chifukwa adzukulu athu ali konkuno pofunika aliyense aphunzire bwino. Anthu akuno kulumpi kukoma kwake mumakonda maphunziro mtundu wonse. Ndiye ndikuyamikeni chifukwa ngakhale wena amene walowa maufumu anthu akhoza kuganiza kuti maufumu osazindikira chilichonse. Iyayi, many of these are retired civil servants. Amadziwa zenizeni ndi mmene zinthu ziyenera kuyendera. Nchifukwa chake ndikudalirani kuti tilumikizane bwino, koma ndikufuna voti yanu pa September 16. Ndipo voti imeneyo itithandizira kuti tsopano zimene tayala ngakhale masomphenya wa dziko lija ife tili kuthekera kothamangitsa zimenezi kuti zikukomereni ndi kuchitirani ubwino kuno kwathu. Chiuta mtumbikeni Mose yeo chomene. Mtsogoleri wa dziko lino, His Excellency the State President Dr. Lazarus Chakwera kuyankhulatu kuchina ntindi cha anthu amenetu anasonkhana pano pa hewe. Ndiyetu muja mafotokozera muja kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyimayima ndithu malo osiyanasiyana mu tsiku la lero kuno ku Rumpi. Akachoka pano akuyembekezekatu ndithu kufika pa trading center ija ya Bolero. Ehetu nde akatero akhalesotu ndithu akulunjika palumpi boma kenako akhala akuyima ku Muhuju. Nde pamene mtsogoleri dziko lino akuchoka pano ifeso bwanji tithamangire chifukwa mujandanena kuti ulendo wake umakhalatu othamanga chonchi. Kufika na pamenepo ndingoti inu pitirizani kuonera komanso kumvetsera MBC Radio 1 mwakoma nonse. Bye bye. Pamene Mulungu anandiika pa mpando umenewu anali na fencho olinga ngati dziko. Ndipo ndili nchikhulupiriro kuti cholingacho chikhala chitakwaniritsidwa kufika 2030. Kuimira chuluke umaloza yako Bomara tulatwire Todala Chakwera president wa masomphenya MCP ndi chipani cha fuko president yu wabweleza zitukuko mbwembwe Chakwera mufaya babade Kavotere ndani Chakwera president ndani Chakwera wachitukuko Chakwera wa michigo Chakwera yolimba Chakwera bose Chakwera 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 Komandiro mweli tikavotere Chakwera
maso na mondwe muzaka 5 wachita zambiri achinyamata kutakata ndinifi wazusanja nji sitima zikuyenda wagawa chokudya kumabanja ambirimbiri ngakhale magesi dziko lonse ndi waliwali boma ndilo mweli palibe kusintha alilaalile kavotere ndani chakwera presidenti ndani chakwera wachitukuko chakwera mijigo chakwera uyolimba chakwera posepose chakwera kulapa komo chakwera boma ndilo mweli tikavotere chakwera boma latulatwile tikavotere ndani chakwera presidenti ndani chakwera wachitukuko chakwera mijigo chakwera uyolimba chakwera posepose chakwera kulapa komo chakwera boma ndilo mweli palibe so kusintha. Achakwera akuti mvesa kukoma dziko la Malawi tikumva kukoma dziko la Malawi tikumva kukoma zipatala ndingambwe paliponse zitukuko zosiyana magesi ndi mizimomwe misewe ndi highway ya achakwera musachoke Amalawi tonse kuchokera Chitipa mpaka na Nsanje tonse pambuyopo abale yanga chipani chafuko kuchokera Nsanje mpaka na Chitipa chipani chafuko latu MCP chipani chafuko latu MCP abale tisazambwa mbwane 2025 tonse pambuyopo kwacha Amalawi mufaya chatu chipani asabwere ndikuti mbwambwani sainawo asatinamize asatipepelese futi tapanga kale tonse talembesa kavotere ndani chakwera presidenti ndani chakwera wachitukuko chakwera mijigo chakwera uyolimba posepose chakwera kulapa komo chakwera boma ndilo mweli tikavotere chakwera tikavotere ndani chakwera presidenti ndani chakwera wachitukuko chakwera mijigo chakwera uyolimba chakwera posepose chakwera kulapa komo chakwera boma ndilo mweli palibe so kusintha. boma ndilo mweli palibe kusintha alilaalile
Malo ano mene tafika pompano ndi pachipata cha Khulu malo ambona panopa ndipo yambilira kuti tilowe mkati. Malo ano timavula chilichonse monga mmene zoopsa kuti sindikakhale kuti kuvala wachi pewa sapato timavula pompano geti yoyamba kuti tilowe sopano mkati. Mene tafika panopa